Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Mi nuh know weh bosom. So yuh nuh know if yuh have it deh? Eh? Yuh nuh know if yuh have it deh? Mi don't know weh bosom deh. So yuh can't have it? What is bosom anyway? Yuh can't have it, yuh nuh know. Lord have mercy. Yo. A him, man, a him. Yuh can't have it, Princey, because yuh nuh know. Yuh can't have it, yuh nuh know, man. Datty man seh, man. Bumboclaat. Oh, man deh. Dem in deh see it, man, yuh nuh see it. Manners and respect, man. Every time. Yo, weh yuh have bosom? Bosom. Bosom. Yeah, yeah, yeah. Woman have bosom. Oh, yuh hear mi? Oh, yeah, man. Alright, we a ask. Ah, yeah, yeah, alright, bossy. Yeah, man. Yuh hear who have bosom? A woman nuh seh have bosom. Yeah, man. Yuh have bosom, baby. So now ask di question, yuh know. Weh yuh bosom deh, mama? Weh yuh bosom deh? Oh, weh yuh breast deh, sir? So Princey playing up with bosom. Mi nuh have dat, mi seh mi nuh know. Mi nuh know what mi seh. Look weh mama seh bosom deh, yuh know. Yeah, man. How Princey playing up with it? What? Mi wear brassiere? Watch out, we a stop, yuh know, man. We a go down and a go and go through deh. Yeah. A go and go through, yuh got same deh. Yuh look fi yuh bosom friend. Go down deh, we a go stop. Yuh look fi yuh bosom friend. No, mi nuh carry dat. Big boss. Mi nuh carry dat. Why we nuh down here fi stop? Yuh haffi stop down here. Anywhere down here yuh waan stop, stop. A dem people weh sell can bosom. Eagle alone can bosom? Yes. So tread back. Yuh do selling? Let mi out, let mi out. Yuh do selling? Who can? Point it out fi mi, show mi weh. Yo. Why yuh deh? Yeah, bosom, Princey. I don't know what you put. Yuh over and over, yuh know. Oh, yuh know yuh hard, so yuh can't just answer di man, man. So when mi seh likkle while, yuh nuh hear di answer? Seh yuh haffi know di I seh mi damn two cutie over deh, so yuh nuh hear di answer? Yuh know cancer? No. So look how much people have. Mi nuh know it. Yuh know Trevor? No. A only a lot of women most can Trevor. Yuh know Trevor? Yuh know Trevor? So a nuh woman carry bosom. A nuh woman carry bosom. And hide in a bosom. A nuh woman carry bosom. So a dat it dem call Trevor. Weh dem put di money into? And tie yuh up. And tie yuh up and dem put it in dem bosom. And push yuh one place. No, sir. So mi see yuh fix up and a put in a place. A fi yuh bosom dat? Yeah, mi a put it in my bosom. Oh. So yuh have bosom? Eh, because, you know, mi a show yuh weh di ladies dem now. Nuh show it, show it fi one woman. Yuh show it fi yuh. No trouble mi still. Just know mi nuh have none. Cat, a nuh have yuh nuh have, yuh don't know one here, sir. I know what dem seh, mi ask a woman one name bosom and di woman show mi two big something yah so. And a right up deh so a while ago, not even a chain a wear. And yuh nuh have dat weh she show yuh? Weh, yuh see it fi mi? Mi ask yuh something. No, yuh see it fi mi? Mi ask yuh something. Yuh have it? No. Because a nuff a unu things a dodgy, no, mi nuh have it. Nuff a unu things a dodgy, no. Mi nuh seh mi nuh have it, bredda. Bosom a nuh boasting, yuh know. No, but dat, bosom a bosom. But mi a seh unu, how high it come in a bosom? But unu have boast and a hide it. So dat mi a seh bosom a nuh boasting. What's up? Unu have unu bosom and a dodgy. How yuh fi hide bosom? Mi nuh know, mi only know dat mi seh. Yuh three card? That's why yuh nuh know it. Bosom nuh boasting. Mi nuh know it, bro. Remember yuh tell mi seh yuh nuh know it, David. Point it out fi mi, show mi seh see bosom. Squaddy, ask dat lady deh if she have bosom. Hello, miss, yuh have bosom? Miss, yuh have bosom? Mama seh dem nuh know one name so. Yuh probably haffi go ask one older lady. So unu get di argument confused now then. Oh, try lady answer. Bosom, miss? Show mi bosom, miss. Weh bosom now, man? Oh, okay. So and yuh check seh bosom? So dat mean seh get dat bosom. Yuh have it too. So yuh nuh have no chest. So yuh have bosom too. A chicken. So yuh have How yuh mean yuh have food and dog? Mi and yuh did argue about chess. Mi and yuh want chess argument. See, a throw chess pon mi so. So, Principal, cat a bosom after all. How yuh mean it, people? Hey, Principal want di cat bosom, yuh fuck. What yuh do with it? Remember a while ago, mi and yuh have a quarrel with chicken chest, yuh know. No, di breast. Di breast. I know, man, change more. Yuh know mi a try fi show unu now. Unu nah listen. Unu nah listen. Papi. Bwoy, yuh nuh easy, yuh know, Principal. Unu nah listen. Di man ask cat inna di bus if cat have bosom. Before mi lef yah so, mi haffi get a pack a Q-tip, yuh know. Fi who? Yuh know Q-tip? Man, yuh haffi use it fi yuhself? Unu need it. Fi do what? Unu nah use a face cleaner, yuh look like. Mi nuh want something inna mi ear so clean. But yuh look so. Unu nah hear well. Unu nah hear well, yuh know. Talk, yeah, man. Di man seh to yuh seh if yuh have bosom, cat seh no. And cat ask yuh if yuh have bosom, and weh yuh seh? And mi seh nuh draw mi inna it, nobody nah talk to mi. So how come dat come in? Yuh can't answer question. Fi what? Were you talking to your mom? No need fi answer dat. Nobody did ask mi if mi have bosom, bredda. But dat cat ask yuh. Cat ask him back again. So it's like him never hear. Him never hear. A Principal tell mi inna di bus fi ask. Left, all right, just left di argument alone. Brooksy, where is the bosom? Mi nuh have dat. Video, yeah, video. Fair enough. Tell a man if yuh like. Yuh know what it is? No, mi nuh know it. All right. Di lady behind yuh seh it inna yuh chest. Who fa chest? Fi her. Eh? Di lady did touch my chest. Sure, pon di man weh bosom no more. No mi, no mi, no pon mi, no pon mi. No pon mi, pon she. No, just, no, mi nuh have dat. Just show mi weh bosom. Show who weh bosom. Mi tell yuh truth. So she can't show yuh pon yuh. Mi really nuh know her name. Show yuh pon yuh. Eh? Yuh bosom inna yuh chest. So yuh bosom inna yuh chest. Yes. So dat mean man have bosom. I guess you technically could say they have bosom. No, sir. No, mi. Who only seh yuh nuh man now? It's your chest. Who only know seh yuh? It didn't identify as breast. If yuh have bosom or not. It doesn't identify as breast. It identifies as your chest. Tell her if yuh want bosom or not. No. Like when yuh did jump pon mi inna bus, seh yuh want bosom. So I guess you can technically use the terminology, but it means your chest area. It means your chest area. So dat mean seh some man have bosom. They could be considered so. Any man have bosom. Any man have bosom when they look at it different way. No mi, no mi, no mi, no mi. So when yuh did a ask mi, so weh yuh have? Weh yuh have? Weh yuh have? She seh man. Yeah, boo boo. Yeah, bwoy. Boo boo. Mi nuh have no bosom. Yes. And mi a man. Yes, mama seh. Weh yuh come from? Yeah, yeah. Chest. Gyal a go. You have to Google. Yeah, Google. Google and see if it says breast. 'Cause it could say breast. If it says breast, then man have bosom. Man have breast? No, I said say Google. Use Google and go. Weh seh man have breast? When mi a grow up, mi seh woman have breast and man have titty. So di bosom argument coming. Hey, Principal. How yuh have breast or titty? How yuh bosom argument? How yuh have breast or titty? Principal bring yuh up and seh mi ask yuh if yuh have bosom. Yeah. Yuh know body parts. Principal seh mi fi ask cat if cat have bosom. Mi seh yuh nuh have mouth, yuh can't ask di man. So a so him ask yuh. Well, I tell him seh mi nuh want no bosom. Yuh never really sure. Dat nuh fair enough. But mi just glad mama come cry fi it and seh yes. And seh what? Unu have. Weh mama seh? Yes, unu have. Mama know weh mi have. Mama give mi dat. Mi glad, mi just glad yuh. Mi have bosom. Yo, but when mi ask about di man, yuh seh yes, yuh know? Yeah, she said technically, technically, yuh would say yes. Yeah, no man yet. Oh, all right. Yeah, boy. Mama know weh mi have. Mama know weh mi have. Mama ever share weh mi have with yuh? So how yuh know weh mi have? How yuh know weh mi have? Mama know weh mi have. If mi have chest, breast or stomach. But yuh think she da really want to know? Mi nuh trouble mi. So why yuh think she da trouble she? Maybe. Mi never hold dat argument with yuh. So yuh ask question. No, but true, yuh a go tell mi now seh she seh mi have bosom. Yuh have. Yuh give mi bosom. Hello, hello, miss. Gwaan, yuh just waan get cat. Dat yuh waan. Yuh just waan. Yuh have to, because yuh have to put money and walk into the bosom, yuh know. Mi nuh do no bosom and no money. Yuh have bosom, yuh know, dat is a sure thing, yuh know. Bosom and pocket. Eh? So wah mek dem mek billfold and pocket? How billfold come inna bosom argument? Fi put money in. So yuh know a bosom for dem? No, no, yuh a tell mi seh money go inna bosom. No, dat mi always hear, seh dem put money inna bosom. Yuh lucky yuh hear dat, mi nuh know bout dat. So yuh never hear seh money go inna bill? And pocket. Most market people have bosom. Money go inna pocket too, man. And most market people have bosom. And yuh a market, so. So, man a market have bosom. Uncle market people have bosom. No, man, di market man, dem put dem money inna dem bag. Bag? Eh. Yuh know number. Yuh know a bib? Yeah, dem wear bib. Bib, bib a something yuh carry around here. No. I'm gonna check it on Google. Yeah, mama, mek wi know wah gwaan here. Yeah, if a nothing yuh call. Thanks fi yuh, yuh hear? Thanks fi mek wi know seh cat have bosom. Alright. That's how dem right it all between. 'Cause yuh nah go believe all mi when yuh seh yuh have it up. Weh yuh seh cat nuh win today? No. Him nuh win today. No, a lady come mek wi know. Okay, okay. Seh wah, seh wah? Seh yuh have. Seh she have bosom. No, she seh. We have. Seh wah, seh wah? Seh it inna yuh chest. And when couldn't point pan it a while ago? Because yuh never go. So she point pan it. Mi never deh far. Yuh nuh see Brooksy dodge bosom. When di lady, dis a man a turn round Brooksy fi she. Yuh man she put Brooksy dodge bosom. So yuh know weh bosom deh? Dem nuh seh inna yuh chest, yuh know, yuh di lady seh. Dat a weh she seh. Inna yuh chest it deh. About dat. So yuh nuh have chest? Mi tell yuh seh mi a boy, mi nuh have chest yet. It look good pan yuh, yuh know. Yeah, man, eyelash, mi think eyelash shoulda good wid yuh, man. Weh yuh da call di perfect half, yuh know? Yeah, man. Look pan mama eyelash dem. How dem look? Can imagine a cat have on dem deh? Yeah, look good, man. Crime. Dat look good pan cat. Look pan dem two eyelash deh and tell mi if I still waan hear dem talk. Mama, yuh see well and everything done. No, mi just a ask, yuh know. Yuh see everything good. So dat mean seh if yuh wearing nothing nuh wrong, Kitty. Nothing wrong wid dat. Can't beat it, Kitty. And give him a complete look. Yeah. No woman here at all. I seh, cat look perfect, but I need some extra eyelash. Up on him phone, dem a try fi see if dem can get one, two pair of eyelash fi him. Right now, wi deh a beauty salon. So, wi a go mek dem a deal wid somebody in deh now, so wi can send him in yet. So, wi a mek him get a pair of eyelash inna di day and something, something. And one woman a seh a dat him waan fi complete. Where yuh seh yuh buy? Eh? Yuh seh yuh buy? Yeah, yuh seh yuh get di eyelash dem. So him nuh really waan dem tall as di girl over deh so, but. Nuh waan dem so tall like dat one. No. Like a girl over here so. Look pan her eyelash dem. Dem woulda fit cat. So cat nuh waan fi him dem tall so. But yuh wanna sit down deh so, watch fi eye dem. Come like one bird tail. Hey, cat waan be shorter. How deh? Dat Paul Bogle town? Gallas today. Who deh? Gallas. Gallas. Yo, Brooksy, ask cat dat name. Yuh nuh have mouth. Man, dem afraid fi answer some likkle question, yuh know. Yuh nuh have mouth. Everything yuh a tell mi fi ask cat. Ask di man weh yuh waan ask di man, man. Yuh a own big man, man. Ask cat anything yuh waan ask him, man. But him nuh waan answer mi. Yuh fraid cat? Him nuh waan answer mi. Ask di man weh yuh waan ask him, man. Ask him weh yuh waan ask him now, man. Anything yuh waan. Cat, Tunchi a talk to yuh, yuh know. Yuh know weh yuh waan ask. Dem a try fi find out weh di flowers deh so name. Which flower? Di flowers deh so, di something dem pon it. Mi nuh know. Yuh know? Nuh believe him? Eh? Brooks, yuh know weh name? No. See it all di while, but mi nuh know weh name. Ask dem two lady if dem know weh dat. Look good too, a good plant fi have a yuh yard. Yuh see a good plant dat fi have a yuh yard? Yeah. All yuh do just nuh drop pon it. Hello, hi. Yuh know weh di flowers deh so name? Just nuh drop pon it. Mi a go know seh a flowers. Pardon. But yuh know flowers. Yuh don't know nothing. Yuh have other name fi flowers? Yeah. Name it now. Stinking Pretty. Mi nuh know wah name so. Nuh want Flowers? How unu call it so? How yuh name Flowers and Stinking Pretty? Flowers a flowers. No, yuh have different type of flowers. Stink a stink. Just like how yuh have different tribe of unu. Flowers supposed to sweet and look pretty. Flowers nuh flowers. Flowers look, looks yuh get. Stink, yuh get stinking smell. A man can carry anything come gi yuh, yuh know. All paint pretty, yuh know. A man can carry anything come gi yuh and yuh tek it, yuh know. Because yuh don't know, yuh don't want know di name of nothing. Yuh understand? Anything a wah? Come like a man. How anything look? It come like dem wi bring all drawers come gi yuh and tell yuh seh underpants. A one thing wid di two a unu, yuh know. One stubborn and one a unu ears hard. Weh anything look like? 'Cause yuh nah hear. Anything look like drawers? Anything look like drawers? Yuh underpants? Underpants a nuh anything. Underpants a underpants. And drawers a drawers? Yeah. Oh. So anything come inna dis? So yuh seh wah name anything? Eh? Wah name anything? Now what yuh get? No, man, wah yuh get a must something. Di beer a wah? Beer. Yeah. Follow yuh up to di, because yuh know seh yuh a total idiot like mi. Yuh a total idiot like mi, yuh know. So one a unu ears hard. So mi nah follow yuh up. No, yuh have something else to be. And a beer, a wah? A wah? A nuh something dat. A nuh something dat yuh have. Beer, beer. Mi seh if a nuh something dat yuh have. Dis look like something. So nothing nuh deh so then? Mi nuh know something. How name so? Yuh know anything? Cat, weh yuh go mek dem turn inna dis big idiot yah now, man? Which part yuh go? Man nuh seh nuh know wah name something. Something a wah? Weh it look like? Weh it good fah? Yeah. Weh yuh do wid it? Yuh eat, yuh drink, yuh sleep, and whatever yuh want do wid it. Which one a dem it? Whatever yuh want do wid it when yuh get it. Wah name so, bredda? So something can do anything wid. Of course. Mi nuh want it. And mi nuh plan fi do it. Yuh too stubborn. No way, mi nah go do anything. Yuh too stubborn. So mi nuh want it. Anything a wah? Yuh get ready, yuh know, because a your time next yuh go in, yuh know. A your time next yuh go in a parlor. Anything a wah? Eh? Anything a wah? Now weh yuh want? So weh mi want a anything? Yeah. Nah, man. Which shop sell dat? Yuh mad nuh, Ras, yeah. Order dat in deh so mi a go. Pharmacy. Mi get a drink or anything. Buy anything in deh fi mi. Pharmacy, go a pharmacy. Weh dat sell? Pharmacy. Pharmacy up deh so, go and go buy one. Carry mi up deh now. Buy mi back. No. Anything. Yuh haffi have bag fi put anything inna? Eh? Yuh haffi carry bag fi buy anything inna? According to what yuh get. So when mi go buy a it name anything? Yeah. Suppose a rice mi go buy. Anything, man. So rice have so much name? Oh, yuh have so much name? Dat a who? Wah mi name? Wah yuh mean? So mi can go a shop go buy rice and get anything? Eh. I go buy anything and get rice? Of course. Oh. Yuh go inna one shop and yuh seh, "Sell mi anything." Eh. Right? And dem pass out two tin mackerel gi yuh. Is dat yuh fi get? Mi never order tin mackerel. And weh yuh get, yuh get. Yeah, idiot, man. If yuh go inna shop and seh, "Sell mi anything." Yuh haffi find it, sell mi. Eh. Dem nuh eat dem a gi yuh? No, anything weh yuh gi mi have name. Well, a now yuh know seh dis is flowers have name. Eh? A now yuh know now seh flowers have name. Flowers. Flowers. Suppose, flowers a nuh name. Suppose mi come inna yuh store and yuh ask mi seh weh mi want and mi seh nothing. Yuh sell dat? No, mi run yuh outta mi place. So yuh nuh sell nothing? No. But yuh sell A dat mi want. Yes, mi sell anything. And nothing mi seh mi want. Well, yuh nuh haffi order. Yuh nuh haffi order, yuh know. Yuh nuh haffi order, but if yuh come in and seh, "Sell mi anything," mi sell yuh. Like mi idea. Mi sell yuh. Yuh ask mi weh mi want and mi seh nothing. Mi run yuh outta mi place. Yuh haffi find it sell mi. Mi run yuh outta mi place. Oh, a it mi seh mi want. Because I seh yuh want nothing. A dat mi want. Mi a run yuh out. Sell mi nothing. Mi a run yuh out. A it mi come a shop fi buy. Mi a throw yuh through di door. A yuh worse a yuh ask mi. Eh, and mi seh nothing. Then mi nuh run yuh outta mi place, bredda, 'cause yuh nuh want nothing. Find it sell mi. Oh, yuh mean mi nuh tell yuh seh a dat mi want? Mi know seh, yo, mi can tek up di store, sell yuh. Mi tell yuh seh mi nuh want nothing. Sell mi. A dat mi tell yuh seh mi want nothing. Mi nuh sell dat. So come outta mi place. Well, it better yuh tell mi seh yuh nuh sell it. Mi ask di people dem if dem have Chimmy. Dem seh dem don't know weh name so. Mi seh, di something weh yuh tek from dem bed and pee-pee inna. Mi tell dem seh yuh want a brand new one fi drink soup outta. That's all mi seh to dem. Dem seh no, dem nuh have any. Dem have, mi ask. Dem did have? Dem nuh have any. Dem nuh have any, yuh know. So a who wrong? But if dem did have, yuh woulda have yuh soup bowl now. Who wrong? Eh? A who wrong? A gwaan like mi ask so, mi know. Yo, if dem did have Chimmy, yuh woulda have yuh soup bowl right now. Yuh see mi, but dem nuh have any. Yeah. Eh? Yeah, yuh hear mi? Wi haffi walk toe to toe go check bout di one. Yuh can get it up deh. Yeah, man. What a big plaza. Wi a walk toe to toe when yuh finish. Yuh coulda eat out a Chimmy and nuh know. Alright, and ting a plate. A true, no principle, yuh know. Ting a plate. Ting a plate wid angle. Understand, man. Yuh think a teacup? Ting a cup. Think a big teacup. Big teacup. This bloodclaat. Have under bed. That is the way I drink a coffee out a night time. Yeah. Yuh know mi a check. Where's the doctor? Want something fi yuh? Out a Moi. Him know weh mi get. Out a Cheche. Oh. Cheche sell it. Yuh nuh know it, so yuh a talk bout Cheche sell it. And di Grizzly doctor seh him buy one. Mi nuh know it. Man tell mi seh a deh him get fi him. And him nuh show yuh? Him nuh show mi, man. Just tell mi seh a deh him coulda get one inna house out inna di whole town and him cyaan get none. A from town wi a look a Chimmy and cyaan get none fi cat, yuh know. Memba seh a from town wi a look Chimmy inna Yallahs dis, yuh know. And wi still nuh get one yet. Dem have enamel one up deh so, yuh hear? Ask mi if him still want it. Yuh still, yuh want di enamel one? Chimmy, mi seh mi want, whether enamel or plastic. Yeah. Wi a get one fi yuh. Just nuh shame fi go buy. No, man, shame fi buy what? And mi a mek certain tell dem weh yuh want him fi do. A yuh send mi out, yuh know. Yuh never hear all some people go buy all something and a tell dem, a who send dem come buy, and nobody nuh ask dem. Nobody nuh ask dem dat, yuh know. But dem shame. Dem nuh want it look like a dem want it, yuh know. And dem seh, yuh have Chimmy deh? Cat seh if yuh can sell one, him want him fi drink him soup. Yuh see weh mi a seh? So dem know him seh another bwoy a want, yuh know? A cat want it. Yuh haffi tell dem a who. Yes, yes. Yuh nuh want dem feel like a fi yuh own. Nuh come like unu weh used to order chicken back when unu a youth, man. And do what? And shame, man. Fi what? So chicken back cyaan eat? When unu go inna shop and unu see bag a people and likkle young gyal and So weh dat do? Unu seh, "Gi mi pound a chicken and a lick unu back." Memba, a nuh mi a buy, yuh know. A mi old lady send mi go buy chicken back, and chicken back. Gi mi 2 pound a chicken. And what? Lick unu back. Fish shopkeeper. Something like dat can gwaan. Something like dat gwaan. Dat place unu used to do. No, as a likkle youth when unu shame, yuh know. No, sir. Yuh want a chicken back. When mi a youth, chicken back a top bloodclaat. Lie yuh a tell, lie. So yuh nuh afraid fi go shop go buy dat? Lie. When mi a youth, chicken back a top meat. Yuh nuh know seh yuh too lie inna Brooksy. Chicken back a top meat. Chicken back a meat to people shame fi go order a shop. And yuh know when, no, when mi a youth. Nuh tell mi dat. Yuh a gwaan like yuh a one. Yuh a one, Brooksy. A nuh one, if mi a di one, mi woulda shame fi buy chicken back. No, sir. Nowadays people nuh shame. Inna fi mi time when mi a go a shop. Nowadays people nuh shame. When my mother used to haffi send mi out go buy chicken back a shop. No. When chicken back buy a top meat. No. No. Top meat weh? Oh, yuh mean weh? Nuh fi poor people? No. Poor people coulda buy bloodclaat chicken back inna di 70s and 60s. Eh? Who coulda buy chicken back? If yuh buy one likkle piece a chicken back, yuh haffi get one good money, yuh know, this evening, yuh know. I wonder, yuh mix up chicken with chicken? Yuh mix up chicken back with chicken? No, no, chicken back, chicken back. Memba good weh mi a tell yuh. Poor people couldn't buy chicken back when chicken back. So yuh seh yuh proud fi go buy chicken back? Oh, yuh mean? Yuh lying, man. Proud fi go buy it down a shop, man. Yuh lying, man. Nuh afraid fi go order chicken back. Yuh lying, man. And today nobody nuh afraid fi order. Days like now, nobody nuh afraid fi order. Yuh see mi? Just like how one time, yuh know seh nyam sitten deh a crime. And now, a nuh crime to unu, unu do it all inna crowd. Yuh see mi? Dat a nyam sitten deh wah? Dat sitten deh, man. Dat a wah? Sitten deh. Mi nuh eat dat. Sitten nuh deh. Mi nuh eat it, mi nuh eat it, mi nuh eat it. Mi nuh eat dat bloodclaat. Wah dat such gyal foot, man? Mi nuh eat dat, mi nuh eat dat, mi nuh eat dat. I know all inna crowd unu eat dat. Anything mi eat, salt and pepper haffi go pon it. And if mi buy a road, some haffi go home fi dem pickney. So anything mi a eat. So yuh a carry home dat fi dem, yuh? Mi nuh buy it. Mi nuh buy it, mi nuh buy it, mi nuh buy it. Cyaan carry home. Cause yuh woman nuh afraid fi put salt and pepper pon dat meal, yuh know. Well, who a put it pon it, a eat it fine if a yuh stomach cyaan tek it. So if di salt and pepper go pon it, yuh good wid it? No, mi. No, yuh sister, bredda. No, mi. Anything mi a eat, it haffi have salt and pepper. So wi a seh yes, it add pon it now. Yuh ready? Fi yuh. No, fi yuh weh want salt and pepper pon it. No, no fi mi, no fi mi, no fi mi, no fi mi. Mi put pepper and salt pon weh mi want fi eat. So yes, dem allow yuh fi add it. Yuh ready fi eat? No, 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 no. No time. Eat what? Now what yuh mean what? Now weh yuh put yuh salt and pepper pon? What? Warm scoop. Whatever warm scoop. Dat mi put di pepper pon and di salt if it want little more. And eat. Like salt. Safety food want little pepper. Extraordinary, yuh know, so yuh eat. Extraordinary to di taste. Yuh know what, yuh know about consume, yuh know consume, yuh know? Yeah, mi consume, consume, consume. Mi eat mi dinner. Yeah, and eat mi breakfast, eat mi lunch. Yeah, yeah. Mi know about I eat a Brooks. Yes, yes, mi nuh have a problem wid dat. I eat a. Mi nuh have a problem wid eat mi dinner, eat mi breakfast, eat mi lunch, eat mi snack. Yeah, yuh can consume. And I believe. Yeah, yes, mi love how yuh specific still. Love how yuh specific about lunch and breakfast and dinner. I believe it really, really, yeah. And dinner. Oh. When yuh ready, yuh nuh call him here. Time a day. Cat dem about to need yuh inside. Di eyelash dem. Oh, dem ready fi mi stick here? Yeah. Di eyelash dem ready. Hairstyle, yeah. Put on. Eyelash dem ready inside, yuh know. On yuh eyelash. Yeah. Yuh can colour up yuh swimming, woman. Before mi left. Hairdresser. Yuh can colour up yuh swimming before mi left. Out a beard and eyelash, which one older? Out a beard and eyelash, which one older? Yeah. I must say eyelash. Eyelash older than beard? Yeah. Oh. How we sound? Yuh sound like yuh right. What reason fi mek eyelash older than beard? Because yuh born wid eyelash. Yuh born wid eyelash and yuh grow beard at certain age. So eyelash before beard. Oh, yuh right. Yuh right. Yuh right, bwoy. Eyelash older than beard, yuh hear? So when a man tell yuh seh eyelash older than beard, five time yuh a tell mi something fi ask Cat. Yuh nuh have no ask. Man, dem seh, out a eyelash and beard, which one older? Eyelash. Why? A grow, yuh grow beard. I see yuh hear we deh a Shell Coil a talk and a tek. Gwaan, man. Yuh know, yuh hear we a Shell Coil a talk. Tell dem. Eh? A grow, yuh grow beard. Yes, a Cat tell mi. That's why him know. Mi ask yuh something. When yuh see one woman down a river naked, a beard and him see yuh, which part him hide? Which part di woman hide? Most a man dem a missing a hide. Remember seh a two different day mi and yuh live inna, yuh know, two different ages. Yuh nuh see no man right now, funny. No, well, normally nowadays, no man nah hide when mi see dem. Dem hide dem breast. A wah happen to this? Nah, dem nuh born wid this one. Grow up. Grow, it grow. Yeah. Nah, dem nuh want yuh see seh it grow. Yeah, but dem nuh haffi hide di cut, yuh know, dem born wid dat. And yuh cyaan just look and see it, so, yuh know. Yuh might see spot weh it. Yuh haffi walk now. Yuh haffi look, yuh haffi do like Tough Ice. Yuh haffi do like weh Tough Ice do. Distant. Yes, no man. Tek up this pan him video. Run wid. Dirty man, yuh know. General himself, brother. Yuh nuh see him was that? Towel and a move, yuh nuh see a breast dem cover. Eh? Yuh see woman dem tek up towel and a move, a breast dem cover. We up there. We up there. Yuh cyaan travel down there, so. Cyaan stop. A what kind a joke dat yuh a give inna this up on the side? Yuh have a man one side and laugh so. But all a we deh so, yuh just deh one side a give a man joke, understand? No, yeah, I just remember something when mi did talk. Oh. Yeah, I speak it. A weh yuh enter? Left the argument up with you. So, mi nuh fi laugh then. Mi fi always a give joke and cyaan laugh. Bun megabytes. Product him a sell. Yeah. Principal product him a sell. Yeah. Yuh know Gardine was? Eh? Yuh know Gardine was? Gardine was. Mi seh if yuh know it. No, I don't know it. Oh, fine. Mi cyaan talk wid yuh. Yeah. Yuh seh yuh nuh know it. No, I don't know it. Mi deh waan find one youth weh know Gardine was. True yuh nuh know it, mi nah go cyaan. Most a weh yuh a go ask mi nah go know, yuh know, 'cause mi a likkle youth, yuh know. Hello. Gardine was a nuh old something. Yuh know Gardine was? A nuh old something. Anybody nuh can know it, but yes, sir. Yes, sir. Yeah, I seh no, I nuh know it, man. Yeah, man. So just lef it deh so. Yeah, yuh nuh know Gardine was. Ask him now. Which one? Yuh nuh have no ask. All kind of. Oh, mi a go ask something weh mi nuh know bout. A yuh know di whole question. A him yuh fi ask. Eh? Yeah, man, ask di elder man. Ask him Gardine was, elder.